Koza ukuthi phakathi kwesisilingo esinehleleyo aveze ithuba lokuqhubeka ukuze nibe nako ukuthwala. Loo nto into engicela uyithetha kuni nilusapho kuzawuthethwa kunye nani ngabefundisi. Xa nisitsho ndizama ukuthi nilwele ukuba ifemeli nosapho lwenu lungapheleli kule ndawo. Ungabikho mntu uphambanayo uhlwaza ingqondo kulaa mzi wenu. Nayazi uba emva kokugetyengwa kwalo mntana ukhona ubomi kolaa sapho lwenu, kwaye likhona ikamva kuba nisaphila. Ningabi nento ethi manife kunye nokufa komntwana wenu, ibe nento ethi ngapha kobomi balo mntwana senabubomi. Ngoba anehlelwanga ningabuza umntu ngamnye apha ngoku singabefundisi izinto ezihlela abantwana bethu zibekelela. Sasithemba xa sifika kuzo asinakuphumela, kodwa wasithini into abangela basize apha silibandla sizowuthi kuni noba ninwelehleke kangakanani na, kodwa niqokelele isidima senu singapheleli kule ndawo. Liqhwayelo isidima senu nazi uba ngapha kwaliqhwayelo ngale ntlungu uThixo uthembekile uzawuhamba kunye nawe. Ngicabanga befundisi bam uDavide ke uthi kwimvumiso yeshumi elinambili ivesi yokuqala, siza Yehova ngoba abenceba